Dolap, sen nasıl bu kadar büyüdün? Ev sağlıklı besleniyor ya, ondandır oğlum. Nasıl yani? Şişe süt içiyor. Senin yemediğin fasulyeyi de o yemiş. Dolap. Evet. Sebzeye meyveye bayılıyor. Ben de hepsini yesem o kadar büyür müyüm? Büyürsün tabii. Hepsini yerim. Ama kerevizi dolap yese olur mu? Geniş hacimli buzdolabı Beko Ultra ile evinizde sağlığa daha çok yer açın. Beko ile evimize sağlık.